Semoga bisa beribadah. Terus tetap minus. Hanya baca, aku baca aja. Mesti jauh berarti. Shalom, para halado KKBP Jalan Kelurahan Sembangi, Pasahaton, Sude Ruas, tamu nama minggu di Timur, orang sejalan selamat beribadah mari kita, suatu sabane, damang lainang, nama geluton kebahagiaan, secara lain streaming, kami juga ketemu padokon, selamat beribadah, luhutna.
alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta puji Tuhata, Maret de Mahita, sian bukwede nomor 126 ayat sada. Tatangihon ma patik debata di minggu tasadarion ima sian patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon, manang si yoloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go sutoredalan na, ay hona uhum na dosugot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinanom ari maulah hamu nasa silaunmu alai anggo ari papituhoni ari para jajanan ni Jahoba de Batam doi dang jadi homangula anggo nasa dari manang anakmu pe manang borum manang napasom lahi-lahi manang napasom boru-boru ro di pinahanmu ro di isi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ay di naono mari do di toppa de bata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, di baheni do, ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai, ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tuadopan di debata, lahu mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik. Amin. Maret dehita sian bukwede nomor 20 sada ayat sada dohot ayat tulu. Nunga mate
poti madosata nagodangi tuado pan debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan sitopa nasana adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tujolom manopoti dosa nami akka nahula hami marhite sian akka pangalosion nami di patikmu ima marhite siat tubuh-tubuh ni rohanami narwai nang sian pakatayon nami nasuture rodi pangaleon nami dihisap-hisap ni rohanami nata masih tutudoh na uhum hami alani dosa nami i alai natar sol-sol bagi dohami nuaing alani i asima roham dihami ale di batan nami pardengkan basa jala parasi roha doho ala anak aholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di perbadia tu roha nami be asa tarbahek kami mangoloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tuhangoluan nasora suda na bagabagam diakan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot Tuhan sesani dosa songonod dohatani Tuhan Jehovah nung ngadiar sahi hoaw marhite sian akka dosam jalanung ngadilojai hoaw marhite sian akka hajatonmu au tutu au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadir yokku jaladang hupaingo ingot akka dosam hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Mari demahita sian buku de nomor 20 sia ayat 2 dohot ayat 3. Tabegema hatani debata nagabe turpuk epistel di parmingguat tasadarion imasian Lukas biddu 10 mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 8 damang dainang tajahama namar sikat soring dungi dihatahon matu nasida upama sada pabua ikot totong nasida martangiang nasotu paleba alai adong madihutai parupuan nama balu naro manopot iba nama dok
pitoriau maralohon alokki. Alai hupitori nama-nama baluon, ala dineng-neng yau, atik boharo ibana muse, om muse, manggariang yau. Ia debata tung sopitoran nama akan apin nilikna, akan nama jubana arian dohot borngin, tung pagergeron nama nasida di nasida, ima sahatna martua doakan atau mangihon hatane debata jalan opeopsa. Amin. Mari demahita sian buku dia nomor 576 ayat 2 dohot ayat onom. Tidak kom maha porsiaut tai songon nahina tidak kon nidong atas saha porsiaun disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo nah satu dosan natu mepalangit dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tubuhon ni si Maria nagi bagabion si Anton di perbadia andorang suabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni selatus nama tetar pajal do ibana di hapinar silang na tua tubana toru dung ditanom na melak mangolu di hari potoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsia di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hato paniala Kristen akan nabadia dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging nihalak nang mate dohot dia ngeluan na sora suda. Amin. Tabegema cor ina gloria.
Tabigema titing nama ragam di Huriata. Shalom. Selasa 21 Oktober 2025 di Patupado Sermon Perhalado masuk pukul 10.00 WIB. Tolu, Sermon Week. Sermon Week hari Rabu 22 Oktober 2025 masuk pukul 10.00 WIB. Week 2 di keluarga Nyonya Sihombing Boru Siregar. Alamat Gedung Sekolah Minggu. Week 4 di keluarga R. Sihombing, Inang CHT, J. Boru Sihite, tempat Gedung Sekolah Minggu. Week 8 di keluarga M. Simajuntak, Inang Boru Gultom, alamat Perum Lewi Gajah Permai, Jalan Teratai nomor 91. Week 10 dohot week 5 di keluarga DJ Aritonang, Inang Boru Sirait. Alamat Komplek Permana Indah, Jalan Nyiruan 2, nomor 5 RT2 RW 13. Week 12 di keluarga JP Hutajulu, Inang Boru Napitupulu. Alamat Komplek Bukit Permata, Blok E8 nomor 2 RT 03 RW 01. Di hari Kamis 27 Oktober 2025 pukul 19.00 WIB. Week 1 di keluarga SH Hutahayan, Inang Boru Aritonang. Alamat Jalan Perumahan Puri Pajar, Blok B1 nomor 5 RT 010 RW 9. Week 3 di keluarga Nyonya Situa M. Simajuntak, Inang Boru Sibarani. Alamat Jalan Pojok RT 2 RW 5. Week 7 di keluarga Nyonya R. Tampu Bolon, Inang Boru Hutahayan. Alamat Kompleks Cilame Indah, Blok C 17 RT 02 RW 20 Cimahi. Week 9 di keluarga Nyonya Nababan Boru Siagian. Alamat Komplek Puri Kahuripan, Blok G nomor 10 Tani Mulia. Week 11 di keluarga Nyonya Situmorang, Inang Boru Sidaputar. Alamat Gedung Sekolah Minggu. Pos Permingguan di Kota Baru Parayangan hari Rabu 22 Oktober 2025 pukul 19.00 WIB di keluarga Mary Boru Siahaan. Alamat Jalan Raya 457 Arion Kertajaya. Nomor 4 amplop iuran diakoni sosial. Di Minggu Tasadarion Minggu 10 Oktober 2025 patupaut tado papungu amplop iuran diakoni sosial dalat talau manupaki ulaon para sirohaon di Huriata. Tapasaha mai ditikina papungu pilihan paduahon hita tujolo alani tatupahima di bagasan las niroha marharoroan sian hapor siauta. 5. Pesta Kotilon di hari Minggu 26 Oktober 2025 tapatu di Patupa Huriat Tama Pesta Kotilon 25 Permingguan Minggu pagi pukul 7.30 WIB dot Arian pukul 10.30 WIB. Pesta Kotilon di Patupa mai marhite pesta amplop jalarang pola marsi panganon. Amplop dibagi matu sude ruas jala di papungu di tiki pesta alani tapasaha ma di bagasan roha mauliate. Nomor 6 rapot pendeta Hatopan. Rapot pendeta Hatopan di Patupama tanggal 27 sahat ro di tanggal 30 Oktober 2025. Borohak do pendeta resort pendeta Samuel M.
merluga si matupang MTH lau madohoti rapoti borohak masian hurion di tanggal 26 Oktober 2025 mulak mamuse di tanggal 31 Oktober 2025. Nomor 7, pameran Toba Art. Dalam rangka promosi, Toba Art akan mengadakan pameran produksi berupa kalung salib, gelang, dan lain-lain yang dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 10 Oktober 2025. Pukul 6 WIB sahat Rodi pukul 10 WIB di tempat halaman parkir gereja kita. Sonari lagi sedang berjalan amanginang. Nomor 8, kebaktian Padang Ina Debora. Di hari Minggu sadarion 10 Oktober 2025, borohak dopungan Ina Debora tu Cianjur Selatan, patu pahon kebaktian Padang, nani uluhon ni pendeta resort, denggam memerdalan ulau ni. Nomor sia, penutupan pertanyaan week dohot kategorial. Di hari Rabu 12 November 2025 patu paon ma ibadah penutupan pertanyaan week dot kategorial maringanan di gereja on masuk pukul 10 siang 00 WIB pinangido ma tu seksi kategorial lau mengisi kor di pertanyaan ini. Nomor 10, himbauan transfer persembahan pinangido ma dohot gomos tu ruas ni huriata na pasahaton pilihan marhite na transfer asa di transfer ma tu rekening Bank BRI jala di pasaha ma bukti transfer nai dohot haperluat ta tu situa wik nagabe manang tu bedahara huria. Nomor 10 sada rapat panitia Natal dohot tahun baru. Di patupa do rapat panitia Natal dohot tahun baru tabarui ima di hari Selasa tanggal 21 Oktober 2025 pukul 10 00 WIB inganan gedung sekolah minggu. Rapoton ima nanaing pato tahun anggaran ni ganup seksi manang kategorial dohot Natal umum dohot rencana penggalangan dana pinangido ma tusude perhalado dohot panitia asa dohot tu rapati titingom ma songon undangan resmi. 12. Kegiatan lansia. Persekutuan Lansia Distrik HKBP Distrik 10 Jabar Tendie naik patupahon senam bersama lansia. Ima di hari Kamis tanggal 27 Oktober 2025 nama ringanan di HKBP Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja. Laos di patupado disi pemeriksaan kesehatan. Senam bersama ibadah singkat dan ceramah kesehatan. Pinangido ma tu seksi lansia dohot jemaat lansia ni huriat tahun asa dohot di ulau ni. Warta tambahan. Naing marbagas tikti perjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Joshua hamonangan hutahayan. Anak ni amatta marwahap hutahayan tubuh ni inang lide boru silitonga. Nama ringanan di komplek Nusa Persada Blok A1 ruas ni HKBP Cimahi Jalan Lurah masuk week 8. Dohot Orwana Cintia Yokerina Martiana boru Simajuntak boru ni amatta manaris Simajuntak tubuh ni inang Las Maria boru Siagian nama ringanan di Jalan Boska nomor 14 Cibaganti Bandung. Ruas ni Huria HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Pamasu-masuon di hari Sabtu 1 November 2025 di HKBP Cimahi Jalan Lurah Cimahi Resort Cimahi. Masuk pukul 00 WIB. Songoni matiting nama sadi huriata. Shalom. 10 WIB. Ayat sada dohot udutna uhut ma tapasahat piliata pilihan sada A dohot sada B.
Martang yang mahita. Di sodo hame punguale Tuhan, ruas ni Huriam, HKBP Cimahi. Nama si holdo hame di hatam, alani Tuhan, pakulingi mahami marhiti hatami, nungara di hami tumangyuko. Amin. Audo naik pati bohu manang na miko do papedek kunai. Horas madita salu namanginang. Kurian itu hata turpuk jamita dihita di apala di minggu di Tikyon. Ima natar surat sian sada Musa 32 ayat 22 sahat tu 32. Sada Musa 32 ayat 22 sahat tu 32. Songono ma tidok disi tatangi hon ma dungi hehe ma ibana borngin nai di pangarahon ma jol mana na duai dohot na posona boru-boru na duai dohot anakna na 10 sadai lao manaripari hatariparan jabok. Jadi ditogihon mana sida patariparhon di batang aeki di pataripar manasa na di ibanai. Tading maholan si Jakob jadi Roma sadahalak marsiranggu dohot ibana rodi buha siang ari. Alai dung di ida dang leak tukduksa si Jakob disoro masohitna. Jadi gedul masohit ni si Jakobi dibaen parsiranggutan na sida. Dungi ninna ibana ma palua maau ainung ngabuha siang ari. Alai ninna si Jakob ma dang hu palua ho dang jolo di pasu-pasu ho au. Dungi ninna bawai mamadok ibana ise do goarmu si Jakob do ninna. Jadi ninna bawai ma dang be si Jakob do honon goarmu si Israel nama ai dialohodo de bata do jolma jalamonang doho. Dungi manukun si Jakob jalaninna wah pabua ma goarmu alai ninna ibana ma bahasa matung suku-sukunammu goarhu. Dungi di pasu-pasu ibana disi. Jadi dibayan si Jakob ma goar ni parsiranggutan ni Peniel ainung ngatakas huida apalabuhi ni debata jalamalua todiki. Dungi dina sinalpuan nai Penieli bisar mama taniari di ibana HP mekatekat ibana dibain soitna alani ido ubain so dipangan hala Israel urat dodol rasi rasa noaeng ala disoro padomuan ni soit ni si Jakobi ido yanggo sahana salinai horas madita salu namanginang napola berahu patadau diri kote nungara sude manadahami nga 2 minggu hami stay di son jala 2 minggu tong stay di Cipatat mamuka pospel ima pospel HKBP Cipatat mangido tangyak kami tamu tangyak kok kamu hami asa gira parmingguon di Cipatat anggo kadongat tahlak bata di san nungara di alai inganan nado ikon kondisip jala aman di nasida. Songoni mara hurian itu hata nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Hataridani haporsiaon ni sahalak jolma ima molotakas parsiranggutonna bergumul juang. Jala tarida doi nang ragam ni hamaulon tantangan naikon adupan di Portibion isarana ditongani parkarejuan di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat nang humaliang tape totu say tahirim do makorhon parsirangguton naringgan namarsaor dohot debata disonggopi debata marhitesian perdalanan ni si Jakob di turpuk tao namanginang diajari dohita asa takas parsiranggutota gumul juang asa dibagas pos niroha
didongani jala dipargogoi Tuhani. Gumul juang ni si Jakopon macai dangoldo ngeri, bahasa hudok ngeri, titik balik perjalanan rohani ni Ibana si Jakob di si Matarida, identitas ni Ibana mengalami transformasi melalui perjumpaan yang misteris, yaitu Ilahi di tepi sungai Yakob. Perjumpaan antara manusia dengan Allah, orang kudus yang diciptakan kita sendiri. Alania manginang nungatakas huida boy ni debata patuduhon maun pengalaman transformasi ni si Jakob parsiajaran na umarga di partikenon songo dia dohita makilalahon balgani asin ni rohani debata dinguluta si ganupari. Nakidokon nakid di topik tay nungatakas huida boy ni debata nungahya taida boy ni debata alai nahya tabaen tahilala do huasoni debata naro manonggopi ngulukon. Bahasa hudok songonia manginang tahilala do balgania sini rohani debata dihita niwaeng ditikyon. Molo soro do ibata miyat dihita bahurasa dibagas taganup do hita mar live streaming manotonate. Ale mole ate madi Tuhan nung dimyaki mian debata nuang dihita ruas ni huria cimayon ro margogo hita tuson tidak ada kekurangan suatu apapun. Hurian itu hatta na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus. Esau sebagai upaya rekonsiliasi, semua adalah upaya Yakub agar pertemuan itu bukan menjadi pertempuran namun berakhir dengan perdamaian. Bahasa hudok song nia manginang ala naeng didapoton ibana do abangna si Esau takas ditada ibana dirina nunga marsala ibana tu abang nei lapatan na disi naeng mangido ma ibana tu abang nei alai di rohani ibana nunga say mat say muruk abang ni si Esau sinakrani tu adikna Yakub dilului ibana cara songo dia ma Tuhan asaboy abakon memaafkan kesalahan yang telah ku perbuat kepada Esau. Ido didok rohana boy do taida di ayat 20 pati si Jakob holan salakna do ditiki parsitongan di borng ini ro dibuhas yang ari lapatanna di simolo tabereng di lembaga Alkitab Indonesia sampai pajar menyingsing di baribani aek yabok. Siani do boy idauta sada partikian nama saya hom dangol martangi yang ibana di dalam keadaan sedih. Amanginang jojok donge mak kita martangi yang tutuhane ditiki aha ditiki adong masalah ditiki adong lungun niroha ditiki adong tantangan di ngolut taon alai didok donaket dison sia kope martangi yang do tutuhane martangi yang do ibana dang diboto manangise alai dipagomos imana do martangi yang merlopi tangan mangido huaso ni debata naikon huaso ni debata do na saut di ngoluna dang huaso ni jolmai ido makana dak sakap muda jadi sakap ni debata do hurian itu hatta marsiranggut dalam bahasa Ibrani yapet bergumul bergulat ise do halak na didokna diturpukon halak na dison yang datang untuk menghampiri Yakob ialah is bahasa Ibrani na is laki-laki malaikat manang suru-suruan ni debata na pabuahon naikon ibana do parjolo mangido maaf tu abang na referensratif ni Jehovah molo didok parhitian ni Jehovah dipangido debata do ibana gabe parhitian ni Jehovah patuduhon waso ni debata ikos serek marohana mangido asa boy disesa abang nai dosana nuaeng amanginang satabi hurang dohita nuaeng serep ni roha bahasa hudok ngamat jalo alai kosongonon ijo bah ijo apa na pinangido ni debata leh maju pang sautik diau urupi jo au sautik didok nakel di si serep marsiranggut
Lapatarna sian nasa marsiranggo tido boy niyan tubuh serep ni roha. Unangnya nadok kita hotelona te hosom teal late ni roha alepos roha di ruas ni Cimahion kana burju doon takas do siap pernidaan tiur-tiur do huida dia pala di tikyon melihat tema nang di Tuhan. Hal yang perlu diperhatikan adalah cedera itu bisa menjadi Yakub ketakutan. Ketika ada masalah pasti akan ada rasa takut di dalam kehidupan manusia. Ketika ada pergumulan di situ pikiran manusia tidak dapat ditebak. Ketika ada perkelahian antara keluarga di situ ada rasa gelisah. Edo makan adok madok halak batak songonona manginang habang main nasi buruk songgop diurame. Molo amata dona muruk inatama si buat dame. Songoni nang baliksa habang main nasi buruk songgop diurame. Molo inata dona muruk amatama si buat dame. Bodo tabay songoni nang. Bodo amang inang. Bodo rate pos roha. Bodo te. Era nasing do molo ina molo ama boy torinda do. Molo ina agak mol do sautik. Beran itu hata na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Adong nakin hata ni si Yakub sono. Dang hupalua ho, dang jolo di pasu-pasu ho, au. Pasu-pasu na pinangido ni si Yakub diturpukon. Dada holan pasu-pasu sinadongan manang harta materi. Alai pasu-pasu na pinangido ni si Yakub ima songon pasu-pasu nang pinasahan ni si Ishak tua manai. Di sada Musa 20 ayat 15. Pasu-pasu na pinangido ima pasu-pasu pangaramotion dohot pandonganion ni debata. Molo so pandonganion ni debata hita urasa gudang do hita marsahit. Ala ini do transformasi diri. Ingat ise do na mangalit di hita noaeng hasihatonon. Dangalan ni gugutan noaeng boy hita rotuson. Ingat bahwa Tuhan melihat ciptaannya. Bahwa Tuhan melihat apa yang dilakukan ciptaannya. Alani do nakanidok pasu-pasu dan alani harta atau materi. Kesehatan itu juga harta yang paling berharga bagi orang. Manginang disukup peguarna berturu-turu doi tu pangalaho bar tu lapangan ni guarnai. Nakididok Yakub tanda kutip. Yakub lapatanna penipu ulung yang menipu manang licik si pautoto. Tanda kutip, Yakub adalah penipu ulung yang menipu licik si pautoto. Alai dipanggil nak ditukar magwarnai gabe Israel. Israel bahasa Ibrania Israel. Mulai disulik kiti hamion Israel on berlapatan mai berjuang bergumul di hadapan Allah atau Allah yang berdaulat. Berjuang bergumul di hadapan Allah atau Allah yang bergumul. Alanido, pergumulan manusia adalah pergumulan Allah. Pergumulan manusia adalah pergumulan Allah. Perjuangan manusia adalah perjuangan Allah. Pos rohamona dang pasobone debata. Marhite guarni Israel patad daun mai tutu ibana gabe hasian ni Jehovah. Hasian ni Jehovah alanido molo hasian ni Jehovah do hitan waeng napungon. Jadi molo pinangido ni debatan waeng ahaman waeng sakap putuhan. Asa gabe ula-ula mau di humaliaku. Ahaman waeng Tuhan neng sakap mu dingulukon, dianakon, dia matakon. Asa di hulaun hami. Ayo makan dak sakap tanamat jadi ale sakap ni debata. Amanginang baru didok di simusia di ayat 30 nakanin adong parsirangkuton ni si Peniel. Taboto do apa itu Peniel? Bahasa Ibrani na Fanuel yang berarti wajah Allah. Wajah Allah. Allah melihat wajah yang diciptakannya. Allah melihat merangkul orang yang diciptakannya. Allah nido di sada Musa di topa de batama jolmai tumiru rupana tudos tu mangalahona alani amang
dang margogo hita onggoso pinargoguan ni debata. Biarkan Tuhan yang bekerja dalam hidup kita ini. Unang tapangasahon tutu gogot tahun. Allah wajah Allah dohita, milik Allah. Biarkan Allah yang berperan dalam hidup kita. Hurian itu hata, ahdo neneng bonota, putih kota, sian mingguta, diapala ditikyon. Bonota tuganuk bagasta, naparjolo ima, obar tu persuruan ni debata di bagasan toruk ni roha. Borhado si Jakob manopot abangna si Esau nang pe borat di rohana. Nampe borat di rohana disontai dan niat baik si Jakob asa boy ibana meminta maaf kepada abangnya. Alani naing manian tok tong tahari koton di tonga-tonga ni Huria, di tonga-tonga ni keluarga. Ali-ali unang gudang konflik berkepanjangan. Marsi hosoman jala dendam. Posrohan non moladong musut tadi son rak mar minggu hita mulak minggonan non batoruk marohata. Tapak kulingi, molo subuh mat jalang batapak kulingi. Molo subuh tapak kulingi bata senyumi. Ate, boy dah manginang ate. Boy do te. Unangan tong, boy. Ale saya mulai non. Ale pos doroha, boy doi. Napa dua hau ni ma, adong padohan nama dok. Hidup adalah perjuangan dan pergumulan. Hidup adalah perjuangan dan pergumulan. Totu marhite hatarida ni parsirangguton ni si Jakob. Diajari do hita makamonakon aka hatauton hamaolon do boban di pikiran nata adopi ditikyon. Unang lari hita sian persoalan. Alai tamonakom ma persoalan ni marhitehon huasone debata. Napatuluhon ni ma dijauh do hita gabe halak na porsea. Makilala marhite transformasi diri mengalami perubahan rohani melalui doa. Tangyangi do gabe dalatta makatai tu dewata. Danga dong be. Tangyangi do dalatta mangalu-alu tu dewata. Tangyangi do dalatta mangidogogo tu dewata. Alani do martangi yang mahita tapagomos martangi yang tu dewata. Napapato ni ma dijalo si Jakob do goarnai baru ima Israel songon simbol identitas baru. Ia hita upe songon pamatang ni Kristus hita aka setidangi barita nauli di jodoh nang hita asa ulo hita pai baru diri lapatanna pai baru diri mengubah hidup yang dari lama menjadi baru, hidup lama menjadi hidup baru yang dikuasai oleh kuasa Allah, yang dilindungi oleh Allah. Dan alani gugota alani do tari damai sian perubahan hidup lam tu denganna naulina nagabe tiruan di tonga-tonga ni pakubasion ni huriata Kristen sioloi Kristus alani do posroha di minggu tasadarion nongataida dewata. Aku telah melihat Allah, aku melihat Allah di dalam hatiku, aku melihat Allah di dalam pikiranku, mata, tangan, pekerjaan alani do nungatakas huida boy ni debata. Boy ini debata nunga dong dihita alanido tabain madiri tahun nagabe ula-ula ni debata marsanga ma debata amen martang yang mahita debata Jehovah na marhabangso di Banua Gijang pe hale Tuhan jonok doho tu aka nama jogo armu moliate ma di sobahun nasaroha nami Tuhan tongod dia pala di minggu nami disadarion. Di bakulingi ho kami marhite hatami napahoton haporsyaon nami na marsigatung tu adopanmu mangulu nang partodion nami genup halak na porsia diho. Moliate ma Tuhan di hatami. Tuhan moliate ma di pasaha nasaroha nami. Di pakilalau nasaroha nami tutubal gani asini roham na marmudu-mudu ngulu nami di bagasan saminggon. Di leko di hami hai pason. Dileko di hami gugu gajang ni umur nasiak koi jala margogo hami Tuhan manopot to tu bagas joromon manangihon hatam alani bain mahatami marparbue di roha nang di pangulaon nami si ganu pari Tuhan debata amanami na di Banua Gijang di bawah kami ma ditangyang nami ali Tuhan di ruas ni huriam
HKBP Cimahi pasu-pasu nasida lehon gajang ni umur hai pason pada usian parsahiton pada unang sian akka parmarahan asimarom Tuhan pasu-pasu Tuhan anak do boru ni huriam sian name menabagudang rodi nama tua mangido hami Tuhan dia anak ni huriam natongon di bagasan parsikolahan mangido hami Tuhan leon hapistaran tabanon ulem itu nasida asa doho nasida Tuhan madai asido holong ni rohami natongon Tuhan di anak do boru ni huriam na mangalului parkarejuan di tikion mangido hami Tuhan marlopi tangan apalah di minggu namion patuduma parkarejuan na hobar tulomo ni roham asa doho nasida Tuhan madai asi ni roham nang dia anak do boru ni huriam natongon di bagasan parkarejuan di tikion pasu-pasu parkarejuan nasida Tuhan parmudu-mudu ngulu nasida jala paingon nasida Tuhan martangi yang tua dopanmu mangido gogu samar gogo nasida pinar guguan ni asini roham Tuhan di bata mangido hami Tuhan totong di tangiang nami di ruas ni huriam dia pala di tikyon di bagasan saminggon na di bagasan parsahiton ima lauler boru hutahayan Yonita boru aritonang Rasel Panjaitan de Batubara Pangaribuan Situa G Panjaitan Nyonya Siombing boru Nenggolan Nyonya Nenggolan boru Pangaribuan Nyonya Sitanggang boru Pasaribu mangido hami ali Tuhan tukodo na pamalupon nasida mangido hami Tuhan pasu-pasu manang si pangano na pinangan nasida pasu-pasu maoba na pinangan nasida pasu-pasu ng medis na madjama pamatang nasida parhitian na siniroham Tuhan patuduhon huasom pamalupon akka dongan nami na dibagasan parsahiton pos rohanami ali Tuhan Tuhan debata dibawa kami Tuhan na niulan di tangan nami na di perkantoran di pertiga-tiga manang di dia ali Tuhan homa na mamasu-masu akan na niulan di tangan nami asa majadi Tuhan sadohot kami Tuhan madai hinauli na danggan na pinatupam diami akan na porsiaon pasu-pasu ng Tuhan akka ruas ni huriam nalam siya na sudah gogo leo madina sida gogo na siya koy asa margogo na sida Tuhan mangulan-ulan na sida o Bartolomeo ni roham dinamula pe hami Tuhan siyan bagas coromon mangido hami Tuhan pataro hami tuganuk bagas nami homa na mangaramuti hami di pardalanan asa saat kami Tuhan tuganuk bagas nami pajuk pangrapdor keluarga nami di bagasan hahi pason sesa manang dosa nami asa tamah hami haboran ni pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho asimarom midahami ala perdosaon amin. Mari demai hita uhud papungu pelian. Dan
peliata martangyang mahita, ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan nen lehon mi tu hami, pilihan nami tu ho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparsiak kami pilihanon, pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami, asalam girgir hami madok mauleate tu ho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di benua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomon dirham di banu tongaon songon na di benua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panisa nami di dongan-dongan mardosa tuhami, unang hami togihon tu bangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disodakon Tuhan debatama bohina tu hita, jala asima rohana midahita, didopakkon Tuhan debatama bohina tu hita, jala dipasaurhon madamena tutod ditabe. Amin.